kje ste folk, dobrodošli u novem klipu. Danas, kva bomo danas delali, a bomo, pa laj bi ocenal mal, ali pa ne, v bistvu bomo samo reakcijo naredili na Jankota, znači Bože. Da vidimo kaj je mali spet na redu. Koliko sam slišao je dopolnil 18 let in za 18 let točno kaj je imel, je dal ta komad ven. Tako da hajmo na reakciju pa da vidimo kaj je kaj, ne. Jao, tukaj vidite, ajde, džabe mal reklame, ampak reklama je isto kokar par čodi, kad smo reagirali na čodu, ista reklama. Nema vezi, hajde, dalje, brate. Znači, lud, brat, a? Tukaj bo zdaj uno za izbeljivanje zuba, 100%. Ja, vedu sam. Je. Kva, bit ga grvi. Pa itak D-Bug je delo u spotu, se D-Bug usem balkanskim youtuberem za spote dela. Ostali nisu, čak ni blizu, niko ne može da veruje. Ja sam kao Kanu Disu, ne može me sebe čak ni Emin. Brate, ovo gruva, majke mi. Niko ne razume LOL, samo kidam braće, znači Bože evo me. 18 zina kao fan. I spot je jak, majke mi za zdej. No man, ja sam Ronaldo, te su glave ćelave. Tere pere, pored mene trepere, ajde tere se. Taj Janko tole lak zdaj, mislim, jaz lah hiter repam i vem koliko je zajeban hiter repat, ampak Janko, brate, pa človek on je iz vsazga komada boljši i boljši. Če se ne strinjate z mano, napišite mi u komentarima. Kao fenomen, ja sam Ronaldo, te su glave ćelave. Tere pere, pored mene trepere, ajde tere se srce, ne znaš da moje vreme. Kažu Janko jebe keve, više nemaju dileme. Šajem si stoja lepo obadva u Nike Duxu, znači bolanija. Dođite kod nas uspeh zna se gde je, ispalim Arsenal, Arsene Wenger. Ribre novi. Aha, za Arsenal si, brate, hajmo dalje. I daj sad Wenger, sada puna mi je kasa genge. Brate, ja sam glavna vest, imam tek 18. Znam da voliš ovaj flow, crnko oba. Za ta sakoke obliko, mislim to obliko, nekako vi to rećete, ne najdem slovenske besede, ampak za ta sako, to mu je Zih Stojan rekao da se obuče tako. Palma i fresh, brate moj samo lomim, život kocka zero ili olim. Ne znam što te pecka, što te moj uspeh boli. Kada pitaju za albu znači može, kada vide me u gradu znači Bože. Uvek sam u gardu znači kroše, kidam kada snimam nikad loše. Ja sam trep znači Bože, svaki ves malo vožnje, ej. Kada vide me u gradu, traže pozdrav u live neko kralju znači Bože. Bolano, majka. Otvo. Sve fore od Jankota unutra svaki. Moja braća zna se ko su, najbolji su ome poslu. Janko, znači Bože, opet tvrd je prosud. Bolano. Ja sam Don John Gotti. Tukaj mi je mal ispo iz flowa, majke mi. Ne vem, pišite u komentare, če se ne strinjate z mano. Bože, opet tvrd je prosud. Ja sam Don John Gotti, da li imaš nešto protiv? Kažu Janko niko ne može koti. Ako moj štron otmi, moje trone svaka cima me mala. Brate, kažu sam Doni šećera, kažem ala. Izvinjavam se što nisam rekao hvala. Malo ispo iz takta, ali nema veze. Kralj svaku serijala sa Balkana. Sutra kačem svoje zlato na zidu. Bože znači kažu Janko na spidu. I to je samo što sam brži od vas. I svi su gasili batole, sam dodao gas. Kada pitaju za almu znači sam ta res jaka rimate. Mislim, sve je full jaki rim. I to je samo što sam brži od vas. I svi su gasili batole, sam dodao gas. Kada pitaju za almu znači može, kada vide me u gradu znači Bože. Malo sam zebu, jebika, ne znam komada. Kidam kada snimam nikad loše. Ja sam trep znači Bože, svaki ves malo vožnje. Kada vide me u gradu, traže pozdravi u live-u Janko kralju znači Bože. Znači može. Kjer prehod, kjera brutala od komada. Znači može, znači Bože. Koji basovi, brate. Uglavnom, ova pesma znači brutala, spot brutala, tekst brutala, jedino malo ga je zafelšo tamo vamo, tamo sredin komada kad sam rekao, ampak dobro, to ne izbije od cene, znači če bi izbil bi še vedno bilo 9,7-8 per men, če že gledam od ko, ampak bolano, brat moj, to je res šem bolan komad, znači, to je pa to od tega klipa, če vam bi bil klip všeč, ostavite brate like,
subscribe-ite se i šerujte, nemoj da vas šamrčinu na opačke dam. Uglavnom, čujemo se u naslednjem klipu, vi mi budete pozdravljeni i dobar. Ajde, čao!